Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Idi pole ri kelompok seddi, kalasa 7I. Elokka mappaisengengngi pekkogi batena mappatabe. Upaisengengngi aleku, asekku Seila Ayu Desmaidi, nomoro dappi 27. Asekku Hafizah Haulatia, nomoro dappi 6. Asekku Ummu Sa'da, nomoro dappi 31. Asekku Saskia Natasha, nomoro dappi 26. Asekku Nurani Indasari, nomoro dappi 21. Asekku Aina Latifah Zahra, nomoro dappi 3. Madecenni, taitani pekkogi bateta mappatabe. Yang pertama, mengucapkan kata tabe sebagai bentuk permohonan maaf jika kita tidak sengaja menyenggol seseorang. Tabe. Wih, tabe. Yang kedua, mengucapkan kata tabe jika ingin meminjam barang seseorang. Yang ketiga, mengucapkan tabe sambil membungkukkan sedikit badan dan mengulurkan tangan ke bawah bila melewati orang yang lebih tua. Tabe, Mem. Dan yang keempat, mengetuk pintu dan mengucapkan salam jika ingin masuk ke dalam ruangan. Assalamualaikum, mulleka muttama? Waalaikumsalam, mattamani. Kasih. Iyanae rappa'na gau mappatabe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.